tunashukuru wakulima na wao wanakuja kwa mpangilio because wanakuja kila siku, at least tuko na mbolea ya kutosha ya kuwapatia wakulima. Tunahitaji wakuje wakati ambao unafaa ili wachukue mbolea wakati unaofaa, ili mvua ikikuja wasianze kurundikana hapa kwa wingi. Nataka kushukuru bwana manager wetu kutuletea mbolea kwa wakati, na ameleta mbolea variety tofauti tofauti, kitaka mavuno all types of varieties ziko, but lakini tunaomba serikali iweze kutusaidia mbolea tena zingine. Naona wakulima tunashukuru tunapata mbolea hii kwa wakati, lakini watuongezee, especially watuongezee OCP hiyo kwa wingi, because naona watu wengi wamependa OCP.